Bueno, hintay man nga ro, di basa. To'y may sa kapadasan, ano, pakasaritaan, nga impatulod. Ti may isa nga ading, yun. Uray no jay pudno nga nagang ko, ti inusar ko nga nag-send, ket kidawak man, ngahan mo ko mga ibasa ko na yun. Di kagdanag. Talaga nga jak ibasa ti pudno nga nagan mo, wan. Ilingad naklaangan itinagan nga alis kunana. Ket amok nga haan ko nga mga ganda ito'y no ibasam on air ngem uray. Yan. Estudyante da ito'y nagapuan ti pakasaritaan niya. Estudyante akpay lang ket awan ti ilibak ko kada kayo. 16 years old akpay lang ngem kayat ko nga i-share da ito'y tamok nga adal ang masagrap dagiti avid listeners ken viewers ti harana uray no basitlaan kunana. So ato yung aruden ti pakasaritaan ni Alice. Dear Kuya Jun, umunay iti amin mapadayawan akman nga gi-share iti daytoy nga story ti life ko. Siyak ti last child kada kami nga kakabsat. Talo kami lang nga agnana di balay. Siyak, ni mama, ken ni papak. Dagiti kakabsat ko ket agtrab-trabaho damet. Idi kapigpigsaan pa lang ni mama mi nagaget unay. Ket no maminsan pa ket iturtured na ti bisin na tapno laang malpas ti trabaho na. Ket amok amay sa dayta rason no apay anadaan iti sakit nga ulcer. Ni father ko met ket senyoren. Ngem idi ket responsable met nga ama. Ti ibagbaga ni mama mi ket idi nang rugida nga nagasawa ket awan ti nagbalin abisyo ni papa nga agingga ita. Numapanak iti school idi kaubing ko, siyempre agkidkidawak iti allowance ko. Numaminsan nga agkidawak ket kurang ngay. Numaminsan agsangitak no kurang ti itedda ket mapilitan da nga mangted tapno sumardengak. Kantap no mapanak ija school mi. Idi nag high schoolak, kimaro nga ado ti paggastusan mi. Diyay dawat ti bigbigat iti allowance, ken paggatang iti kasapulak ija school. Numaminsan, agungat ni mamak, taapay kanu nga kanayon nga dawat. Numaminsan piman ngamin ket no amok nga kurang jay pagreses ko iti kabigatan na, ket ibagak nga dati gatangan mi iti school nga uray awan. Yun, nagulbod isuna. Idi nag grade 8 nagbalinak nga nakapoy. Nagpadala iti problema nga dimtang iti biyag ko. Medyo haan kon nga amo ti aramida ket amok nga nadepresak gapu iti adu nga rason. Agduduma ti mapan iti panunot ko iti lasod ti duwa nga aldaw. Iti may katlong aldaw Domingo, iti haan ko nga asaan imay di anak ti kaaruba mi. Ket kuna nga ipapaayab na kanon ni Manang na. Tapno apan kami makimisa. Ditak nga na-realize nga wen gayam, nalipatak ni God. Gapo iti adu nga maararamid. Karkaro di activities di school. Ket malipatak no kasjay nga addamang awis kanyak ket kunak nga adda aramidat no next na lang kun kunak. Ngem iti dayta nga aldaw ket nagwenak nga dagos ngay. Ket napanak di simbaan nagpray ket iti kalpasan ti misa nalagan ti riknak. Ket iti dayta nga aldaw inrugi ken no bago ak nga maturog agpray ak ken nagbasak iti Bible. Ket dita anapanagnakak ti presensya ni Apo Dios kanyak. Ken di na siya binaybayan.
Iti pa naglabas ti aldaw na addaanak iti parikot manen. Gapo iti chismis. May bagbagada tungkol iti pamilya mi. Mismo pa'y nga kasinsin mi. Kat isuda ti agis istorya iti nasakit. Kunam isuda ti tumulong. Ngam isuda matgayam ti mangdadael. Iti day tangal daw, haan ko nga mapigilan ti sarili kat kunak nga agsuicidak. Inalak di kutsilyo kat impan ko ije nga ato ti balay. Nagsangsangit kat kunak nga gibusak ti biyag ko. Ngam haang ko nga naaramid mo't lang. Ken may nga manen nga adal day ta kanyak. Ano adda Diyos ken ka, kat haan mo nga maaramid ti kasta. Iti kinagpaisunan namin talo nga pinanggap ko. Nga katalan ti biyag ko nga haan ko matlang naaramid. Kat kinunak iti bagik nga i-promise ko nga haan ko nga aramidin dayjay. No adaman parikot ko kat ikararag ko laangen. Gaputa iti kaano man saan a solusyon ti suicide. Ken adu pa iti panubok nga mamit ko iti dalan ko ket masapul nga rod nga agbalinak a natibker. Iti kanayon ken ag-ask iti help ni God. Adamot kit di maipanakkel ko. Tadamot awards ko iti school. Ket day ta tinagbalin akarit kanyak. Tapno agistray bakpay. Gapo iti day a pandemya nakansel ti eskwela. Ket masapul nga stay home tayo. Ket idi addak iti balay, ditak nga nakita. Ti papapanan ti kwarta. Kanayon nga gasto-gasto ti aramiden. Agatang iti masapol iti balay. Kasjay kat ni mother mi. Ati alkansami iti balay ta para igam iti kwarta. Kat ditak nga na-realize no sa dino ti papapanan ti kwarta. Idi apanak amin ag-eskwela, kaslakunak no haandang gasgastos. Ngamahan met gayam. Numamingsan kunak pa'y nga imot da iti kwarta ngam saan gayam. Iso nga itataamukon, masapul nga anak nga iasa amin. Masapul ko kadag iti parents ko. Uray haanak nga nakipurpurdiya kat pinadas ko. Uray madidamama ken papak nga mapanak kat impilit ko. Tanarigat kanumet ngam kinayak met basta adaanos kan gagat. Kat ijay nagpurdiya ak nga dijay kat inggatang ko iti usar ko. Pinag-adaldak parents ko iti manungatawan. Manungatawan da nga nagsaksakripisyo, nagrigrigat. Ken anya pay iso nga kayat ko nga subadan dayta, babaan iti panangituloy ko iti mission da amang paadal kanyak. No para kanyak, okay lang agrigatak. Bastahaan ko mga isuda. Mabuhay harana DCWT. May the good Lord always bless you all. Thanks. Ito yung nagsurat, Alice.